Sudan ciu jen i vudie video kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli pri du ideoj. Fakte unu estas ideo kaj la alia estas rimarko. Do unue mi komenciĝos per la ideo. Do mi volas krei novan projekton. Fakte mi ne volas, mi ja kreos novan projekton. La ideo de la projekto estas ke mi volas krei filmeton, eble 4 minutojn longan, kiu prezentas la diversajn akĉentojn de Esperantujo. Do, vi povas imagi, ekzemple en Esperantujo estas multe da homoj de diversaj landoj, kaj ĉiuj el ili parolas per akĉento kio estas iomete influita de sia nacia lingvo. Do, ekzemple, esperantistoj en Brazilo parolas iomete malsimile al esperantistoj en Aŭstralio, simple pro la fakto, ke ni havas diversajn naciajn lingvojn. Sed plejparte kompreneble ni povas kompreni unu la alian. Sed mi volas krei filmeton, kiu prezentas la diversajn akĉentojn de la tuta mondo en Esperanto. Do, ekzemple, je la komenco de la filmo mi simple komenciĝus en Brazilo, kaj tie vi aŭskultos kaj vidos unu esperantiston, kiu diras ekzemple unu frazon en Esperanto, kaj tiam ni moviĝos al la posta lando aŭ ŝtato. Kaj iom post iom ni moviĝos norden al Usono kaj Kanado. Kaj tiam ni simple irus al Eŭropo kaj Afriko, Azio kaj al Aŭstralio. Do vi povas imagi, ke mi volas enmeti filmetojn de multege da esperantistoj de ĉirkaŭ la mondo. Fakte, mi volas havi preskaŭ esperantiston el ĉiu granda lando en mia filmeto. Do tio estos pli ol 100-200 esperantistoj de diversaj landoj. Kaj mi volas, ke ĉi tiu filmeto ne simple estos amaso da esperantistoj, kiuj diras hazardajn frazojn. Mi fakte volas, ke ĝi rakontu ion pri Esperanto aŭ pri nia kulturo. Kaj la esperantistoj, kiam ili parolas tiujn unuopajn frazojn, poste, kiam tiuj frazoj estas kunigitaj, ili fakte rakontos ion al vi. Kaj mi volas, ke vi simple povas sidi kaj ĝui la diversajn akĉentojn de Esperantujo kaj samtempe aŭskulti rakonton. Sed kompreneble mi bezonas vian helpon. Do, se vi volas helpi min, se vi volas filmi unu frazon en Esperanto kaj sendu ĝin al mi, estas nun ligilo, ne ligilo, estas simple retpoŝtadreso ĉi tie. Sendu mesaĝon al tiu retpoŝtadreso kaj mi respondos per tio, kion mi deziras, ke vi diru. Do, jen mia ideo, kaj nun la dua rimarko de ĉi tiu filmeto. Mi ofte rimarkis, ke esperantistoj tre ŝatas afiŝi bildojn de Zamenhof aŭ de tre malnovaj kongresoj, kaj ĉiuj el ĉi tiuj bildoj estas grizaj aŭ nigraj, nigblankaj. Ili estas malnovaj. Ili vere estas ege malnovaj, kaj laŭ mi ŝatas la fakton, ke ni ĝuas nian kulturon, ke ni ofte rigardis al nia historio kaj parolas pri tio, kio okazis en la estinteco. Sed ofte esperantistoj simple perdiĝas en la estinteco. Mi deziras, ke ni nun pli ofte prezentu novajn bildojn de Esperantujo, de junaj esperantistoj, kiuj faras tutajn aferojn kune, kaj tiel plu. Do, ekzemple, kiam mi vidas artikolojn pri Esperanto, ne ĉiuj, ne eĉ duono de la artikoloj, sed granda plejmulto de la artikoloj ofte montras bildojn de tre malnovaj kongresoj de la estinteco, kaj preskaŭ ĉiuj el tiuj fotoj estas grizaj. Kaj tio estas malbona afero, ĉar ĝi tuj prezentas Esperanton kvazaŭ ĝi estas mortinta afero. Kaj kiam mi ofte vidas bildojn de Zamenhof, ĝi denove prezentas ĝin ne kiel simple mortinta lingvo, sed mortinta kulto. Ni vere devas ŝanĝi tion. Do, mi pensas, ke ni devas modernigi la aspekton de Esperanto, kaj ni devas fari tion per junaj bildoj, ne junaj bildoj, de novaj bildoj, kiuj prezentas Esperanton en junulara, mojosa medio, mi supozas. Do, tio estas ĉio. Mi ŝatus aŭskulti viajn opiniojn. Eble mi simple sidas en la malĝusta amaso da homoj, eble mi simple rigardas la malĝustajn lokojn, mi ne scias. Tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj vi volas helpi min, memoru, estas denove
Ret posto adresso ci tie. Disconigo ci tie un filmetton. Kai abono mi an canalo se vi ancora ne abonis. Kai mi vidos vin ciun. Le veronta filmo. Kai se vin estos tie. Mi mortigos vin. Kai post lasos. C'è via cadavro. Bildon de Zamenhof.